Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 26, 2025, tlawngkai ni khat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Paletwa peng ah nathrik a kar ih nunnak liamtu an um zo. NUG thawn a pehparmi tlawng an khar thluh tum. PDF in ralhrang pariat an that. Israel ih bomthlaknak in minung 80 an thi. Khuapi bat in Ukraine le Russia an do aw ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Paletwa peng ah nathrik a kar ih nunnak liamtu an um zo. Chin ramkulh Paletwa peng, Tatchawng vengkom, Landan vengkom ih khua 12 ah a liamcia March thla ihsin thawk tlangrai nathrik nasa tukin a kar ih hmunram um tualsung mipi pawl cu tuamhlawm awknak sivai neih lonak, tuamhlawmtu sibawi le nurse an um lo tlunah tangka lam ih harsat tuk ruangah tlangrai nathrik ihsin tualsung mipi nunnak liamtu an um zo, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun May ni 26 ah an sim. Hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun Chin ramkulh Paletwa peng sungah tlangrai nathrik nasa tuk ih a karnak a rei thlang. A liamcia March thla ihsin a rat thawk zo. Cuih tlangrai nat ruangah kum 35 mi zirhtu pakhat khal a rak thi zo. Tlangrai ta rori hman kan tuamhlawm awk thei lo tikah tu ahcun poihruak dinhmun kan thleng zo. Tuamhlawm awknak sivai kan daih aw lo. Tlangrai nat ngahtu pawl khal tuamhlawm awknak sivai thawn an tuam aw thei lo. Hrekkhat ah tangka lam ih harsatnak ruangah le hi hmun ih damlo tuamhlawmtu an um lo ruangah tu ahcun poihruak dinhmun kan thleng zo ih bomnak khal kan ṭul taktak a si. Chin ramkulh Paletwa peng Tekung khua sungah nauhak pawl hnen ih fimzirhtu pakhat khal a liamcia April ni 30 sun ah tlangrai ruangah a nunnak a rak liam zo ih hi fimzirhtu hin a fale minung pali a rak tansan tiah kan thei. Tufang ah tlangrai nathrik ruangah tualsung mipi minung tampi kan ci-ai zo. Hi hmun ah pehtlaih awknak phone line, internet line pawl kan nei lo. Internet kan hman theinak dingah ni 5 sung ke thawn fehnak ah kan feh ṭheu. May ni 26 sun tiang ih thuhla kan theih dan vek a si le tufang ah tlangrai natnak neitu minung panga tuamhlawm rero lai an si ih cuih sungah minung pakhat cu nung khuasuak thei ding dinhmun a si nawn lo. A dang midam lo pawl khal ziangvek dinhmun an thleng vivo ding timi cu theih a si lo. Hi tlangrai nathrik hi a hleice in nauhak, thitha a nei lotu le kum upa lam deuh pawl in an tuar ih ei in khopkham neih lonak, tuamhlawm awknak sivai neih lonak, tangka lam ih harsatnak le tuamhlawmtu an um lo ruangah hmunram um tualsung mipi pawl cu thinphang khuaruahhar in kan um rero laifang a si, tiah hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. NUG thawn a pehparmi tlawng an khar thluh tum. National Unity Government, NUG, the Ministry of Education ih theihpinak thawn onmi le a himnak hmun pawl ah nauhak pawl hnen ih fimzirhnak kan hmanmi a lang sung ih tlawng onmi zaten caan karlak sung kan khar thluh lawk ding a si, tiah NUG MOE cun May ni 25 ah thusuahnak an tuah. Cuih an thusuahmi sungah cun rampi thuneihnak hmuahhmuah ralhrang council pawl in hramhram ih an rak lak ihsin thawk National Unity Government, NUG, the Ministry of Education dinhmun in nauhak pawl in an fimthiamnak an hloh lonak dingah caan karlak fimzirnak cu a ngah theimi lamzin hmuahhmuah hmangin tuihsun ni tiang kan fehpi. Asinain thuneihnak latu ralhrang council pawl cun fimzirnak tlawng, damlo tuamhlawm awknak sizung le tualsung mibur umnak hmun pawl cu raldonak vanzam thawn lamzin a phunphun hmangin bomthlaknak, tumhrim rori in cep meithal thawn kahnak le lamhla kahnak ralthuampi kahnak thawn mawhnak nei lo tualsung mipi parah nitin rori in dan an buarter. Curuangah National Unity Government, NUG, the Ministry of Education ih theihpimi a pehpar awmi tualsung mipi pawl thawn ṭangkhawm ih onmi tlawng, san a manmi fimzirnak, higher education institution, pumcawmnak hrang onmi tlawng, vocational education zaten kiangkap kilhimnak ṭha tein kan tuah thei hlan sung caan karlak tlawng kan khar thluh ding a si. Cuih tlunah hmailam caan ih rampi hruaitu ding mino, zirhtu siasiamah pawl thawn tualsung mipi kan himtlang theinak dingah tuvek ih thusuahnak kan tuahmi a si. Hi thusuahnak kan tuahmi pawl hi a pehpar awtu ṭuanvo neitu ihsin thawk kan zaten pumkhat te kan ṭuantlang theinak dingah le fimzirnak kan thlauthlak lonak dingah National Unity Government, the Ministry of Education pawl ih kan thusuahmi dan le dun lamzin vekin feh vivo dingah forhfialnak kan lo nei duh a si. Hi thusuahnak kan tuahmi hi neta ih thusuahnak dang kan tuah hlan lo kan fehpi lan ding a si, tiah National Unity Government, NUG, the Ministry of Education pawl cun an thusuahmi sungah an tarlang. PDF in ralhrang pariat an that. Makui ramṭhen Myaing peng sungah puarthau zet ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu nasa tukin kan rak do ih cumi ah ralhrang minung pariat kan thenfai ngah ih ralhrang lam hriamhma ngahtu an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam hrekkhat kan long ngah a si, tiah Pakukku peng Pa Kha Pha, Pakukku Special Task Force cun thusuahnak an tuah. Dothlengnak sualtu PDF pawl ih an thusuahmi sungah cun Awngtaya khuasung ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi camp ihsin a suaktu ralhrang hmunram nor ralhmai sialtu pawl cu Pakukku peng Phalan U khua ihsin Myaing ramri pehtlaihawknak zaten Myaing peng Kamma pawl kom pawl thawn ṭangtlang in nasa tukin kan rak do. A liamcia May ni 1 sun ihsin thawk Myaing peng sungah puarthau zet ih hmunram nor ralhrang Brigade 101, Khalaya 254 Battalion ih ralhmai sialtu pawl cu kan ih ṭangkhawm mipi ralkap pawl in kan rak do. Kap hnih karlak tawawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah a liamcia May ni 7 sun ah khan Pakukku khuapi ih Brigade 101 headquarter ah dung an sip thluh sal. Nasa zet ih ralhrang doawknak kan fehpimi sungah ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn bom thlaknak, paramotor thawn bom thlaknak le Y-12 vanzam thawn bom thlaknak khal nasa tukin an fehpi. Asinain ralṭha zet ih doawknak kan fehpi ruangah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin MA1 meithal zun khat, cerek 500 tlun le raldonak hrang ih hman poimawhmi tampi kan laksak tlunah ralhrang minung pariat a hmun ah kan thenfai ngah, tiah dothlengnak sualtu PDF lam cun an sim. Ralhrang hmunram nor ralhmai sialtu pawl donak sung ih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Pakukku peng Pa Kha Pha Battalion 1, Pau Myaing Kamma Pa Kha Pha pawl kom, Myaing Pa Kha Pha, Pau Pa Kha Pha, Kamma Tap Pawng Su, Pakukku District nambat 1, nambat 6, nambat 7, nambat 14, nambat 15, nambat 17, ABSDF, 8 Plus ralkap pawl kom, Angiami ralkap pawl kom, PLC ralkap pawl kom, Kanun PDF pawl kom, PPDF, Bu Brother pawl kom, Wampaloi Piohcia pawl kom, Atkhuih pawl kom le hmunram um dothlengnak sualtu pawl ṭangkhawm in an domi a si. Israel le bom thlaknak in minung 80 an thi. Israel ralkap pawl in Gaza khuapi sung leilam doawknak an fehpi hnu ah nasa zetin raldonak vanzam khal an hmang. Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn Gaza khuapi sung ih bom an thlakmi ah Hamas ralthuam kai tel in nauhak le tualsung mipi minung 80 an thi, tiah Palestine harhdamnak zung pawl cun May ni 26 zing lam ah an phuang. Palestine harhdamnak zung pawl ih an sim dan vek a si le Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah Gaza khuapi sung ih damlo tuamhlawmtu sibawi pakhat ih fanu minung 10 sungah minung pakua khal an thi. A hleice in nauhak tuamhlawmtu sibawi a simi Dr. Ala Al-Najjar cu Gaza thlanglam Khan Yunis khuapi sung Nasser sizung ih ṭuanvo a lak lai ah a fate ruak pawl cu a rak thlen tikah thimpit mangbang in a um. Israel ralkap pawl ih cangvaih dan cu hitin a si. A liamcia May ni 23 sun ah khan Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn nasa tuk ih bom an thlak ruangah nunnak liamtu, hriamhma ngahtu pawl cu tuamhlawmawknak sizung ah an phur cih ih sibawi Ala Al-Najjar a hnaṭuan a buai zet lai ah na fate minung pakua pawl ih ruak khal a um, tiah an sim. Damlo tuamhlawmtu sibawipa ih fate pawl khi kum upa bik ah kum 12 fang lawng an si. Israel vanralkap pawl ih bom an thlakmi ah sibawipa ih nupi le fate pakhat cu an nungdam nan hriamhma an ngah ruangah sizung ih tuamhlawm rero lai an si. Tuamhlawmawknak sizung ah zaanghlei cawi in damlo tuamhlawm bawmtu Britain sibawi pakhat a simi Sergeant Graham cun sibawi Ala ih fapa kum 11 nungdam laimi cu tufang ah operation ka tuah rero lai, tiah a sim. Bom thlaknak ruang ih hriamhma ngahtu Najjar ih pasal hi damlo tuamhlawmtu sibawi a si ih ramkhel thu le doawknak thu thawn zianghman pehpar awknak a nei lotu a si vekin minung tampi theih hlawh zetmi khal a si lo. Asinain ziang ruangah Israel pawl in bat hrim in raldonak vanzam thawn bom an thlak timi cu tuihsun ni tiang theih a si hrih lo. Hamas ralthuam kai kut hnuai ih Gaza harhdamnak hmunpi pawl ih an sim dan vek a si le Khan Yunis ih petrol pump pakhat kiang ih inn pakhat siatmi ihsin nauhak ruak pawl cu ṭuanvo neitu pawl in an phorh suak, tiah an sim. Hi sung ih ṭuanvo neitu pakhat khal in damlo tuamhlawmtu sibawi Ala Al-Najjar hin a fapa ruak kangmi le a mesa kang hma pawl a mit rori in a hmu. Damlo a tuamhlawm thawk ihsin tuihsun ni tiang ih a cangvaih dan van thlir tikah nauhak damlo pawl cu a ti thei tawkin a rak tuamhlawm rero nain sibawi Ala hmai ih hi vek a thlen hi cu riahsiat za ngaingai a si. Damlo a tuamhlawm dan pawl van zoh tikah hi vek tong ding cu a si lo, tiah a riahsiat thu khal a sim. Gaza khuapi pumhuap a liamcia May ni 23 sun lawngah hmun 100 tlunah Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah Hamas ralthuam kai tel in nauhak le tualsung mipi minung 80 hnakin mal lo an thi, tiah Palestine harhdamnak zungpi pawl cun May ni 26 zingah an sim. Hi thu ah Israel ralkap IDF lam cun Khan Yunis ih cangvaihnak tuahtu kan ralkap IDF pawl kom sungtel pawl ih umnak kan ral pawl in a nai rori hliakhlainak an tuah ruangah tuvekin raldonak vanzam thawn bom kan thlakmi a si. Khan Yunis hmunram hi ṭihnunnak le ralthuampi pawl umnak a si ruangah kannih Israel ralkap IDF pawl cun a kiang ih um tualsung mipi pawl cu an nunnak humhimsaknak ah tiin a himnak hmun dangah ṭhawn aw thluh dingin a hnankhan ihsin ralrinnak kan rak pe cia zo. Asinain kan ral a simi Hamas ralthuam kai pawl cun kan sual hawl in nasa tukin mawhpuhnak in pe. Raldonak vanzam thawn bom an thlaknak hmunram hi mawhnak nei lo tualsung mipi pawl umnak a si, tiah nasa tukin kan sual in hawl. Kannih cun kan tumram ṭhate kan feh theinak dingah a hlan ihsin ziangkim zingzoinak kan tuah cia thluh. Curuangah mawhnak nei lo tualsung mipi kan that lo ih a dik lo lam in hmalaknak kan nei lo a si, tiah Israel ralkap pawl in May ni 26 sun ih thusuahnak an tuah thu Guardian thuthang cun an phuang. Khuapi bat in Ukraine le Russia an do aw. Ukraine ral a thawh hnu Russia le Ukraine ram hnih karlak ah a sang bik kaihkhihmi thleng aw veve ding ih hmalaknak an neih lai ah Moscow khuapi le Kyiv khuapi ah khat le khat drone thawn nasa tukin an do aw. Russia ram Moscow khuapi tlun ih an kahmi Ukraine drone 10 tlun cu tlunlam ralkhamnak system thawn kan kah thlaksak thluh, tiah Russia lam cun an sim. Cuvekin Ukraine ram Kyiv khuapi khal Russia ram pawl in drone bom thawn nasa tukin an kah ruangah puakkuai aw nasa tukin a thang. Russia ram pawl in zanvar rori drone bom thawn Kyiv khuapi an kah ruangah tualsung mipi minung 13 an thi ih minung 30 in hriamhma an ngah. Khuapi sung ih um tualsung mipi pawl cu relhnak khur sungah um thluh dingah ralrinnak kan pe thluh zo. Kan khuapi cu drone bom thawn nasa tukin in kap nain tlunlam ralkhamnak system thawn tampi kan rak kah thlaksak ngah a si, tiah Mayor Viktor Klitschko cun a sim. Ukraine ram thuneitu pawl cun Russia ram pawl ih kahmi rocket 14 le drone 250 pawl cu tlunlam ah kan rak kap puak, tiah an sim. Hi thu ah Russia ram sung ṭuanvo neitu pawl cun Ukraine ram pawl in drone bom thawn nasa tuk ih in kah ruangah Moscow khuapi sung ih a thupi zetmi Sarim Yevpatoria tel in vanzam ṭumnak hmun li pawl cu tualsung mipi um theinak bikhiah nei in kan tuahsak. Ukraine pawl in a liamcia tlawngkai ni khat sun ah khan drone 877 le rocket pawl thawn nasa tukin in kap zo, tiah an sim. Ukraine President Zelensky cun tuvekin Russia ram pawl ih mi an do ruangah kap hnih karlak ah buainak le dovawknak sung khal a rei vivo thei. Curuangah leitlun rampi cang pawl dinhmun in Russia ram parah a takin hmalaknak in neihsak hram uh, tiah Ukraine President Zelensky cun a sim. Ukraine le Russia ram hnih karlak ih lungrualnak a um theinak dingah a liamcia kan dungzarh ah khan Turkey ram ah kahcolh thu an rak rel ih an hlawhtling lo nain ralkap an kaihsak awkmi thlah zalen veve dingin an lungkim, tiah Reuters thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.